Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá bein? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo añárar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun ekkán breaking news loiyóre házir ówa giyé. Ziyán Butidong asé, Butidong ot mari basiyot asé dé Rohingya híinoré Mog bagiye gíri dóriyóre endilla goli goli beca beci zulum ókkol gorér hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ar zibá niki MP Shwe Maung sáf asé, ibár torfóttun duniyaré dorhás goijjé dé, Butidong ziyán niki asé, yíanor mare 2 lak foijjonto Rohingya asé dé híin ehón Mog bagir hámlar nise, yíanolla duniyattún hefazot goronnán beca beci zoruri buli hoiyóre hoiyé. Aró híbar torfóttun hoódde, ziyán niki Teiya Zobbor Fara buli hoiyóre asé, yíanor mare Mog bagi ziín asé hítara military council oré hámla goríbolla endilla zaga loiyóre táikke. Ar ziyán niki Óuddi buli hoiyóre, Monir Bil buli hoi ziyán niki asé, yíanottún endilla ziyán Zobbor Fara asé, yíanor mare aijja dhoóñr átiyar ókkol loiyóre endilla hámla ókkol goijjé. Ar hámla goijjé dé híinot ziyán niki Monir Bil hoi, baade Zobbor Fara hoó, iínot Kajjebe campaign ziyán niki fara asé, yíanor óuzu mari ar Mog bagir torfóttun hámla goronor zoriya Mastor Zofor hoóde híbaré yó mari félaiyé, ar híbar family sairjon foijjonto mori giyé goi, ar kessú endilla dhakur dhukor taró familyr beca beci zohóm óiye buli hoiyóre MP Shwe Maung sáfor torfóttun hoiyé. Aró ódode uggúa Rohingya beca beci zohóm háiye, ziín Mog bagi ókkol asé, farar mare goli honó boja sára guli maijjé yíanor zoriya. Zibar nam niki Loftur Rahman, bafor nam Atur Rahman, 19 bosór dé, yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara honó boja sára Rohingya ókkolore Musolman dé yíanolla zatiyoti forók gorí ar Arkan kobza goillé zeddúr fare héddúr hók diya noforé fán Rohingya ókkol sáf gorér, ás goríyoré ehónor douranor mare ziyán Taminchong, Kepyudong, baade Lawada Piyanci, ziín niki fara ókkol asé, iínor mare Mog bagir torfóttun beca beci Rohingya ókkol hótom gorí félaiyé, ar Butidongor bútottun beca beci Rohingya guzori guzori hañdi hañdi taráre hefazot goríbolla, tarár malumat ókkol hár ekzone loibolla, tarár jan basaibólla beggíline dorhás gorér buli hoiyóre MP Shwe Maung sáfor torfóttun íbar Facebook page or mare leikké dé yíanoré dahái. Ar héndilla híinor babote kilif ókkol faiyí, faonor baade híinoré héddúr sáf goríyoré konfam nogoronor baade endilla MP Shwe Maung sáfor torfóttun eçe tarár farar mare kontak goríyoré furafur malumat ókkol loiyé buli hoiyóre hoiyé. Ar fara híinoré sairó dhakottún Mog bagiye gíri dóijje, farar bútore góliyoré gañt ókkol kurér, kuríyoré ziín military biyoha asé, yíanoré edda kobza goríbolla buliyóre endilla Mog bagir torfóttun kucíc gorér. Ar yíanolla buliyóre añára beca beci kol ókkol Arkanor bútottun faiyí, ar tará buzáiye dé ehón Arkanor hálot, tarár janor malor hefazot nái, taráre hefazot goronnán beca beci zoruri, beca beci sinta lager, ocánti lager buli hoi MP Shwe Maung sáfor torfóttun hoiyé. Osódi UN e international community r torfóttun honókkada action lonor mare deri gorédde óite gile areggúa genocide or mamela ói zaiboi buli hoiyóre hoiyé. Añí fura Ruáingga koumor torfóttun hás gorí Amerikar hókumotoré ar Amerikar Kongresore dorhás gorí dé zoldittú zoldi uggúa honókkada surot goríyoré Ruáingga koumoré hefazot goríba buli acá gorír, añár tuáñráre dorhás gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar ódode Butidongor mamala híinor babote Runese Luingor torfóttuno ekkada post tuille ziyánor mare Butidongor mare asé de Ruáingga becadiyar hotá mutabek Butidongor maze maijja ziín Ruáingga ókkol asé hítara ehón 2 lak foijjonto, 2 lakor uore foijjonto endilla góror mare, hókumotor bildingor mare ar iskulor mare endilla zaga ókkol loi táikke. Héçe Mog bagiye order diyé de tuáñra Me macor 18 tarikore ahéri rakí binna 10 baze foijjonto cónibare eriya, cónibare tuáñrattún, cónibare ahéri rakí zaga iínoré háli gorí fela foribó, en hoiyóre Mog bagir torfóttun order diyé. Ar yiántun ziín niki Mog bagir torfóttun iskul ókkolor mare, hókumotor bilding ókkolor mare, gór ókkolor mare, fara ókkolor mare hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkol moijjé, ar beca beci manúic ókkol zohóm óiye buli hoiyóre yó leikké. Ar héçe hozon moijjé, hozon zohóm óiye, hodún fara nuksan óiye, howan gór nuksan óiye, iín héçiyar network bála no fonor zoriya furafuri detail or sáte report ókkol bair gorí no farir, kintu tarár hoó mutabek héçe kotole am goijjé de híinoré dahá zar. Arkanolla Ruáingga koumor uore genocide ódde híanolla buliyóre ICJ torfóttun ziín provisional measure diyé iínor mare Military Council odda Mog bagi dinú fatiye báñgir ar duniyar diba niki hána finar modotor kanun asé ar Geneva Convention asé, iínoré edda fúañti fúañti dinú fatiye báñgir de yíano dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ókkolore fara sáriyóre oinno mikká zaiboilla endilla saf dódde híinoré no gorón sai, tara fara sáriyóre IDP camp banaiyóre rakíbolla ziyán kucíc tuáñra gorór, yíanoré bon gorón sa, ar duniyar torfóttuno endilla ódde hálot híinoré rukón sa buli hoiyóre yó hoiyé. Añárar midiyar research mutabek ehón aijja cúkkurbaré Butidong town hoóde híanoré ziín basiyot ziín Ruáingga ókkol townor bútore asé, itaráre Mog bagiye sáf gorí felaibólla. Ar ziín basiyot asé de gáñthi asé, iínoré yó lofélai Mogor kobza banai Ruáingga ókkolore townottún bair goríyoré endilla gang zagar mare zaiboilla. Ar héndilla ítararé IDP banaiyóre bañcá ókkol bañdí diyóre rakíbolla Mog bagir torfóttun entezam gorédde yíanoré yó dahá za. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara fara fara góli giyé goi, ehón farar bútore góli endilla beca beci guli ókkol solar ar military yó endilla basi táke de óite gile ítara yó farar uzu solar. Endilla solar de óite gile Ruáingga ókkolor fara borbad zar. Ar Ruáingga ókkol añára sáriyóre hoçé zaiyum hén hoiyóre abas tulí to saáte ítara yó guli mari mari féler. Añára hoçé zaitam? E Ruáingga ziín niki asé, ítara guzori guzori hoódde añára zaitam hoçé, añárar jan keéngorí basaitam, añára keéngorí hoçé zaitam? Zaibolla yó rasta nái, añáráre sairó uttú gír dóri táikke, héndilla niyórile mottor bilot foóñsile ziín Mog bagi ókkol asé, ítara sai saiyóre guli mari mari féler, gura fuain ó nosar, bura manúic ó nosar, beçiyain ó nosar. Ítara héndilla ziín niki januar ókkole mare fán héndilla goríyoré mare de, héndilla hálotor mare añára zaitam hoçé, añárar jan keéngorí basaitam? Héndilla thaimor mare ziín Ruáingga asé, hás gorí lidar ókkol ar átiyar dóijje de hítara de meri no fare. Moribó de hían to sóiyi. Kintu morodde héndilla hálotor mare yó de ebbáiye ebbáiye kotola kotoli gorér gorér. Nizor faida, thiañ hamar, koum beser, manúic beser, ikká beser, uikká beser, ikká goríyoré thiañ hamare hamar, uitará ódode zulum hát asé, ítarar lou loiyóre ítara códori gorér. Allahu Akbar, endilla óile koum beggín hótom ói zaibói. Kene ódiya halot. Arkanor mazé ziín Ruáingga koumor uore ziín zulúm ór, híin Ruáingga ókkole zendilla óbok goi zulúm hát asé, éçe bútore ziín kessú ulda Ruáingga ókkol koumor bálai nosaá de ítara hoódde ki éçe endú marer guli hoór, ARSA hoçé giyé en hoiyóre endilla sual gorí aiyédde dahá zar. Te ARSA hozon manúic asé, héçe Arkanor bútore ARSA ziín asé, híine ódde mukabela gorér, zeddúr farer eddúr, yáto tará furai zargói, yáto tará ítararé furai féler eddúr ódde. Ítara zeddúr farer eddúr kucíc gorér, híin ammár tarár fúañti tuáñra yó zodi modot goittá bóliyóre arekká furai nofaittó né, arekká nizor maa boinaindor hefazot gorí nofaittó né, yián hotá aiyédde. Ítara nogoródde yián nái, tará yó gorér, zeddúr farer héddúr kucíc ammár asé, kintu tarár Allaye zeddúr mouka diyé héddúr gorér, tará honó ekkán mouka eri noder. Hás gorí onorá Ruáingga bái ende beggúne buzí faijjó bóli acá gorómar, yián emarjensi hísabe onorár muúntu házir ói giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.